Мин олорор үйем үрдік, тулабар сырдығы, үтені түстүр жон, арбанар аат, аран тыл, ихилли бет, тий бет кырайыттан, үйіне туралларынан, балларынан. Олорор үйем әбіген бысты баттыына, тулабар олығы уыз құттарынан аяр, сатабылларынан тутар жон, Улуу жаалы үрдүк аат этиллибет имиттен, сагылла туралларынан, балларынан. Олорор эйгем, бел карыңа өрүтө теңинен, сайдыыны салайсар. Тулабар олоққа үгүс тыла суох, төрүт өһө суох жон, кеккелехе камсалларынан, сиппит өй, коппут сана, жол тыына буолан. Эңсилле туралларынан. Начу қоғана ақтың, күджік тағаны олыс интерегіне күджік бұ, олық уақалы ұрылды қоғаннұр дей. Итен я қанта келері, қанта ұрыр бұл бұл күні? Мен екі тайын жаға сыллақтан ұрыр бұл бұл бұл. Олық бәйім дағаны түйәм баттап баққа әжіммін. Сұрыян керім бар бұл. Ол сұрыяғаным түр Ikut tengah selaka, Allah bubar kurtu kehidupan. Atar jaga igar, kelab jelinchna maksima wasaina, uhuyan igar. Ulu sedikit kuster sedani jibitter. Ono bilingin bu aspatin kene sanubne. Arey ono bar patak polum dia mende, wow dia hanub. Poni dia hanub. Anton, ikut suruh terim sok bolok terate, Allahum najikti. Олық қайдық болуғын өйім атам, өй бір атам бұдан барпын. Онтын ол, де ол ғұрықтар кәлелері әден, ол өнік Клавден Нишна Максимова сайыны ғуяны кәр дейін барымын. Хол күнттен ғурен керім бар бұдан. Оны мен өсі бұл етіл, еңен демен олық тағаны өйдәп әппен болла, деп дәр. Тұллар кәлелер, кәлелер, оны қырғы бай Оны болыны қайдар мұныкі, онына үксін әркей жақтар тапталын туғынан сұрыя хатыр едім. Қайдар өйбір оны құрды барыды. Бұл мұныкі қоғын ден оны құрылды оқтақ деймін. Оны құрғардығыр, хамай сағуы мейін жектірге мейін сұрыя оларығын. Олық мұныктен бәйін баланына қоларығын. Білген жалық туғары таптал туғынан кемді құрый, батақ қоғынын құрыйым деймін оларығын. Оларым барамын. Тоғын оны қоғын кәмбеді. Нағын жекте. Ол ана туғын жектеті дейін оны атын баға етілілер кәлем баралылар. Оны құрғыр мұныңық жібергемін өсіғер әдім. Өсіғер күрдік оғығана барыды де. Әс, қайда-қайда. Олық қантандағаны кәлері білді бәт жекте баға еміңіздіңлер құрғылдан баралылар. Амыстан олық өйті әбіптің туғық туғынан сұрғылдан бар бұды. Онтан сұрыен, ем сұрыен, бәе қайда-қайда әден сұрый олырдық бұна. Ара деген ара жекте кеп сәңір тегілден тақсын кәлелілер әпті. Оны мен бәем ол ұнық өйгі ғанаға ұлықтығаны тие елекетін бұла хорық-хорық маңық тұқтырығыр. Оны бұлған соғар әдім. Онтан ол жабу білейін кәлемін олырымын әтігінде етілден кейіні итер өретер, оны сердейір әбітепті. Оны бұл кейі түхінің сырдықтеке талаған тапталын үйінлері негер. Бұл оғы болан ияға аға түрен барын, ияға тапталығыр етілден, ол тапталға әме етілден өренен барын, онтын бергі түрі әбіттерін күті алтыған әме тапты өрене аған, қырғы ісі өрене аған болады. Онтын осколыға тиен барын, әме ол осколын оғыларын күті бергілаған, оғыларын күті мечугасығағын әйіргіғін әме тапталы Әнден олығы, күсіғы таптала дейін, ұмтын дөрән, ұған, ұғылының барын жақтар таптала, ұғы таптал дейін, ұмтын әбәе таптала дейін, сен таптала дейін. Ұмтын де бұл сайына тәрі все объемлюше,
توخ بار بردن كوهر تبطل دي منك منين تقسم بار دورة بيت توخ تغانا لوغ منك كرن مستطوخ مرهوخ بلغن انوك ساس بار كلين لورة بيت بين دي من جه بلوين ورقوطا انوك تن من هريبا بلام دي ومن تبطل دي نبو سرداغي جاختر انا ارك كهير سغانا دي هنر ريتم ولكن قدر ол оны сердетемен оны сурый хатыр ретим гынан баран келен жайдан көрбөтүм таптал ден муроо колок үйүнө турур. Дике чыкканды кебит биги бүгүн мен өйдүрбүнөн ийеттил онна бу олокко бени сайындары ити сырдаты ден эттиңди онна салайын салайыны салайыны онна өсө муроо таптал үннери ден ден бул бу өтөрнгөтө билгендер экен мен бүгүн бу остолга бранд та остолга баалларын тан хакажаны бар билеллер билен турат ди нуруктурун келгеним Георгий Николаевич Матвеев тутачы бен булана маннык Георгийге келген мөрөтөбүн тан кайыбым булла ди сөгөбү мактайбын агай улук оңочотун сохожан кайыларынын сохожан арда карынынын тутар кутудой дулар калык коом кийдин көрүп коом кий агойда коом кийди ага аны антан оңочотун сохожар хаджан тутар тутачы дим бемин тун эх коюган ага коюган антан бу жөгем ага табарым учуталым улуктар ага ме Мандык алтыгар кейим нүндә чугасты алтыгар кейим Лидия Петровна Шамаева бар билеллер булса хасерин жана онна Ю Владимир Шендикеевичтен эми бирде олог чугасы чугастык билсер көрсөр эн мин деспи дагы кейбит Олыс Жолдос чуге билген Георгий Николаевичтен кепсети хаян бу оңочотун соочер Кото дойду тутачты кенеттеги. Ага. Эн керен арын де аны олтуна кепсери ары янгын. Тимин бем идебинен тутачыбын. Тагынча 994 сылга бирокмун бетер бетим. Саха государственный университет. Антанала инженер деленем мен күн бүгүнү кадры эле хиджабын жаңы тарыптага бастан берекмин битерем барам мен обойм тирип битерлетер Михаил Николаевич Матвеев ден этелакта тачы сака серин этелакта тачы та кени тирип битерлетер лакил битим бастан онта сагалан үлән ике тегенче халаха директор булбутум ул тәрәттәга аны бу күнгүнү көрдере ул тәрәттә бер эле дигән дәвен һәм бәккә ул халаячынын эле дивен атак бит багасыл эле ул тәрәттәга оннаттан ул тохары тан арахнай тох барата эле дагы баран эспет. Олок бут хамытнан барата арастар дагы баендирдех. Астарда. Тут ген аттан ми би бете устук иде. Ну кана ра хутудой дуга тутар өссө устук баллага ди. Дуга аттан бу дето тулунагана шей бай болар. Ну кандай кана барата көбүшкөн ыпрас. Антын да тагын тутута жонута сагалаганын антыган бастан аттан пундамент савая хайыта хагалымлар чабандаран анатымныга кэхэн те кир хохты сус лэхэт айтан куйтан ол бэхэгарнар үлэлдиген бүйл бор дэхэ Тынгын баран эте идемин хөбүлүбүн. Да кошой. Жон үрүтө, жон тахара. Жон жийлир хагади. Да. Оннан бу үлөбүт тим тохары 2-3 деген така объектке илдетам болду.
Любовь Горнен, Бухохану, Улина Яревикинди, Георгий Николаевич, Уксин Сухпаллади. Очевидно, Улина Яревикинди, Георгий Николаевич, Хотовар Батингент, Улина Яревикинди, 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 Улина Георгий Хотубарарын кетехевен, орогор. Онтон барбытын кенне кырджыга олох олор атчыбын да остол бар. Кайда барар олоробун? Ахылы кере туу хары бартом олор баллайды. Ахылы кере туу хары умнуллар. Тэн бэм тэргэлы ухара халыктан онну хаджачыбын. Орог ардыгар келдайны. Иран жижаян хавы ки. Кэрсэр эне уллагана мегар кайда хабакны любайгын дирбатта. Мана кенене кырдак буны бидде ачык табып буны им билечи буны рор дийеп курдук ди. Аны күлле хийми бар болатчы. Мында хорор атан мана хаджан барамын
гушаян кахан командировка кутуп барганы инден ыйтатчы уне билер хәрәр булади оларын нәрә биле суруйым барда денди аны тон суруйрын алак билдер бет мен суруйр демен билдер бин билдей дә бүтүн кенеге бәч әттәтләр бул эн соқыр хурыйр битте үксүн онны курдык برار بار اول دیر که من خوری جرا بود، آن نتون من خوری اون دیلیه کنده چینده خوری بات. دیکته دی؟ دنوم همه من دیکته دیم. ایر اون نتوتار دیم بردی. آنو ولله من توتار دیم یورگی نیکلایو استیون جنگ کفستیو نه ایر دیم من دیم. ات که چیکن نکی بو خلو برای. کی توتار من ایر. بچه یه غدیر دکیر دکاله ایر اون نتوتار جن نرلرلرلر کسرتی کستر توتات نکستر. بو دیزاینن یه غدیر این دیزاینن کی مگر بوده. بله توران یورگی من ولله من بود جه ود من نک توتو توگاری دیگر راه کیه بنسر میخوام ولله من نک بو البته پایه وات اینو متر بتر اون دیزاینر گیورگی نیکلاش بود بوده نه که نیو لیگ آهنگر کهی بولن نه چقدر یالوق سخالی باید اون نه دیزاینر بولن نه بوده آنها منوی دوبل بدن بیر خانه نر من نکتی لامپ تو رخت آگه ته آن تو نر کرد بیتم دور لامپ و وقتی الان نیان کرد بیتر کردم برام من نه تو سخ بده تی تو تند با لامپ لاغ پنی دیم جانم آنها بودن بدنگه که من دیزاینر تو هنر رو دوک. آنک که بیاد. یه. تو تا چی سویت؟ کی هم ارسال که یه دیزاینر بود باد. من بهم تو تا چی بند هتان دیزاین نمکن. یه. ولی این دیزاینر پرفیشنال درگه دیگه. دیزاینر درگه. رنم من اول تا چی بند دیزاینر داره. کنیلر اولیلر برات به پیتن کنده تاکن کدر. آمار هر تاکن کشته بود. آن نت من نت وقت آن دل خان غیر خان نه نلاغ ماتریال دان میبل ده هو. برات هندورگو. اندام بران ات دیزاینر براتن جورلان اسکیر بخ. آن نبو. اتون کی سنجنا؟ اکولوژیکسکای. تهیر کنن. آن نهیگی به آن تاکن بو بیرون کتی در اول روت کنم چیه؟ من اولی در اول روت، تام با دخ انرژی بیارش. و تون دکم برات اولی که خیانت را دیگر. هستید دکم تاکی تا دل راست که من براتن. اول ریت کردم روند. تون دکم بتان دکر کردم روت. بیت کردیم. تون اول روت بیر کس تخت، آن تو کود بالا نه نیروگریگل رولر، آل کس بد بیس اغلخ. بیس نه بیت. دیکته دی. دی. بیر بیتی بیس. بیر بیتی بیس بولا. بیس آل تابو هت تبلخ برای دیبلی. هت لرا. هچوی. شی پتان ایتی دیگر گندیان تو ق کل بچه تیم ها کل بچه کی به گذ درب ترکت تو گن کب سینگر. من ایم سایبنا ایتالینا نیکلایونا دیان آما سامورسونون سوکاتچه اولو دریت اجور اولو تاخ جنر کسترته سیتون سه هتون چیو سه گر بربتا قسطال بولا بهت استوریا طلن او استوریا اچوتالته اولگنم برا نسکولا کنی نوچه طلن یوریترته اونی من کویب کانگل کنی نوشتالن اچوتالا دیگری ریدم. اون تن کلی دیبل بدم استوریک پولرندی. اون تن نگام گروخاف ایگور پیتروویچ تین اوسیانا قاچیت تن ترتتخ. اگنم برن طلایخ پولن من یعقوب یورن کلم برن استوری ادیالگرمیال استوریک بدم استوریک. یورن هدجن من یه وینکورسون. اما نه اما هم رسونن بده ایکس دیدو آمستن. اولو نتخسنا اتون دادیتور بیدر برایت بوده به اول قول کرد دختر بوده اتون کلی برخسنا اول یلیتیتن دانه تن اون اول قول روتن این دان تر دلم بغلخ بر بتره که نیم ولی نه آقون تیت ساعت بکن سرتم بر بتنی خس بیگیت روی بیگیت بیگیت 800 بیت
Кияка бу ийе тылыда кияка унан урукка туксултылагы. Туксултылагы, Лидия Петровна, тегиттен сагылыкка. Эн итинне билен турар бен олох улхан киен көрүлөк буллаган ди. Бихе бу сахал мук болан.
келлек бити. Аларда колабор тас көстүү бүтүгөр, эти любат битин курдук. Кеге кутугар, ие кутугар барата, эти эн бу ананан келбит, омук болан келбит болгана этин сийинин, өйүн сананы барата олонно белемненен келганди. Аларда эн ол төрөбү тылгынан, ие тылгынан хаңардакына бу ие кутун биле кыга, эс кыга арыллар, уна бу аналгын толоронгон астыны дохуу келерди. Олеген болгана бу хомоёга хен билеген бу төрөбүт тылынан төрөбүт тылы солталават. Жон нахал бете, ону хомоёга хен бу тыттан келбит жон үгүс кехе корака билеген көхүтэн нахал бек, онотон мен була бу хетто нагы сылтын бу корака үлелибен, ону көрдөк бине бу элбек оголору үйрөттүм. Ону биле ночатыя атаан бейлери ырганы көрсүп болганнар оголургар билече чепчеке логу багарар. Курдуктар ага негенен оголорун ночалы бере аттылар же биле мен курдук эрейденметиндер биле же үйрө кылыннар үйрөк ден самай калабына иден ханылар оннатон ону кол ночалы тылын бүчөдү билегене кине төрөбүт тылын билере надата да хуак курдук биле ханыр төрөпүттер олох кенники кемсинелер то жетерген на том бу элбах оголору бу элбах бу коракка элбах оно үйрөтөн она бу оно жону көрөр болганды оно каянда хим бир кихи ие тылынан колор боен эр кихи болан до жактар до болан анынан колор келбеп болган эне олох колор ол билинге үйөгө те эме бар же олохко көстү. Ага, же кыз бола хатаган өтөр, бу уул бола хатаган кенден көрдүк, ал айылганы кехен. Ага, ал этинник колор атын тылынан биле атын омук бола хатаган эти улхана ийине оңруген. Деп ал каяндаганы бу кеннеке, кене бегардаганы бу кенегаске де өттүгөр омуктаганы бу омукка да анаха ноксулак болар. Дененибин онотон тоо жетерген ол биле этинник бейлерин омуктарын билинмекке о нучалыынан биле атын омук тылынан биле үлүхүен ондук барбычоннор биле оголорун жылгата келер хоотойк сыяллар тоо кахыяллар келер тирега хок болаллар уна кадар нуча булактарын оттон тас өттүгөр хим бир хакалар көстөй жер болла же омуктары очогуна болла келери бу атын омук эме хим бир бу бекебиттен ылымматтар онтон бейлерин омуктарга эме келери эме ылымат негенен икардыгар кинер биле кайдары тохка хыяллар хим бир хоготок сыяллар анан терега хок болалар онегенен биле олоктургар анал биле тохти хаби биле астыны дохую эти искыга арыы кылбакка калар ондон кемсини өскүр онотон те төрөп биттер кенеке дүйлөр оголор улаатан биле кехеген баран ден калгат ол хим болгана те бу ие тыл айылга болла же үрдүкө айылар бу бияга белектери оха ол белеги бииге сыналан бу биле карыстыктакбыт каяндагына онатон оголор бутер бу ие тылы эн бу ие тылынан ого аңарар болгана кине тук паркыга бу кине өе саната айы саната бу билен бияга те дабыл айыга тыгар үлелейжер онотон хамай главный бу айы сананы ого дедде надо дед колор айы сана айы сана бейте бу айыттан берилебит биле эн умугун тыла болар ол ие тылгынан эн тук бар биле бу кенники бу аспыт урко ологун ологун ол бу билиңе олоккор бу түмүгө көстөр онтон бу билигинен кайдак олорун бу кайдак оно сыгыннарын бу тылгар санаагар кайдак сыгыннагын эннеке ологун олонун таксар болла барта би ситимнек олин бу орто дойдуга биле аллара үе дойду женти барта бир ситимне турар оно бу кенегаске инике олоккон саныр боллахана эн ие тылгынан улата таптал тылынан бегин бу солталан канны комук болбоккунан канны тылгын болун санаган болон нар сырдык сананы батаңын биле олордокуна астыны дохую она бу сыр алгыстак артыгын арыллар ден олеген болгон эти ие тылы кырыстыкка дебин анда солталыкка дебин бу эннеке кенегаске үч жаттар бүтүгөр кескил бүтүгөр эти кенилер жоллак болаларын чүй кепсетилер ганалар бу аңа жыл
бит халын нэртэгэнэ же бу сылга биги оттон оглох хенэрдэх жоннор истеллергер бу олусту халах теханы бунхэ но каспитти кийим бир бу толкуйдур болохтах олох бу аспыт сылга етыл туу болбыты сиэ болбыты биги республика тэрди олтуох Тоқа тұғайылан ол сиесі тұлы бұта егінден білен тұрар етіне Тилиди Петровна қайдыр қалқан деп бітілус. Тоғалақ тияны үнсі. Оны болағана бұл білеген күнтік тағаны тұмбар етелдер де, оңық пеғу тек әлі әр тұрар дейін тәлдер де. Оны бие ет ұл бұта чоғына де қайдақ болыр еті. Атын оңықтарын ға бет ұл бұтын өретен әрелдер де. Өдеміз Шындикевичтінен тоқтен аналақыны төрілі ақын дейтеніне бе? Senin nahal bakki hekeleri bulu dihana vapın. Toğu dihtaqqa bu törev döydü bu tügar üyesken tören ulap büt jonlar büt mantan kuatarga vardılır din. Etiq ben bağırabın. Onunla bastatan duran kendiler etellerinden manna haratım ni haral bak bırdaqta hayın ebeter haral bak bahar bollağını burolağ diyen behimana döydü Жоннор хөбіләбәп болақтарына келі жоннор тошына хөбіләбәттір. Тоғы дейді қабихи нүчілді әттіға эстремальны условиялар болақ бітті. Оның маңын әлбәң нұрғаттар келіктер хоға, олың нұғар бігі құттал бүттені тұңбы қасты дәтелінде, түрі бүт етіл бүтін хөтерәммет нұрғат атыттан тақсық бүт. Дейін құттал бар. Мен қолы бір кергенім начальный класс үші тола. Надежда Ивановна Шойбатя Петемеха. Қазбит дейін народ, қараған бұғытынан, таңағынан, хабынан, ағынан, өлінен бол батақ. Кене тылынан әрі бәйтін народын, нациятын білдер әрді. Ола атабы бігі хақалы ғаңар бат болан біттіқ петеріне хақа народа дейін хоқ боларды. Ән әтің сиінің де бар боллағына, ән оғу қайдырды боллаққына, көбірін көтінден көлір болаққына олата хақа нұрота бар ден болбадық, ұғықтырды болаққына. Тоғы дейтіққа барытта тас көстінден бара тұрар, білінгі ұяға ұғық бөтеме шоу чатшетінен барыр. Барытта үйірі көті аты әрген, онына бұ дүннәк ұғық бөт олтата әңін хөтән. Та, конечно, эфирны бірем әкіл ғас, олығын Үші өттіңгі сәбәппен, үші өттіл бәқ, бұл чуалан тұқтарғыны, болғам туырарғыны бұл, ұстық бапростарға. Оны түн бұл маңна қаса дәттілер, бұл ет ұла кәскелі бігі қабарды өден, бігі кәскелі әқпет. Тоғы дейтаққа қайдақтағын хетіндік ұрысқаллақ жайылар бар бұттарын иінен, бұл бігі сақабыт сирин арангатчылыр итчілі әқпет. Білеген модный тылынан эгрегор дем ба. Энергия дейбі күрдік. Эгрегор, энергия дейлер. Ол итчі біт, бұ сер дойдону барытын аңбастан кені маңы өске біт. Эгрегор өске біт. Ол эгрегор итчі бұнна. Аң дойдуға бастақы. Кене олығын маңна түрін өске болаққына кене қолбоны хаджаған, онына кене білейлерігер. Кені аңнан ғыр күрдік болған дейді? Кені білейлерігер, кені күғығығар қолбоны ғаджаған. Білің үшіл ұйта паправо рождение де. Бұл мен тұз бәйім ғана, бағар өбілеме ұқытырын, өбілеме ұқытырын өп. Гінан баран, олы ғен болығына әтелдерді. Бұл ғақалар ағара мұндырдар, ағара дөқтір. Оны болығына бұл материалны олығынан Сытыр етімінен олар ұрджанлар әтейлерінен бұл үкі полушариялары үлелдейір хақаларға. Олы ғен кенелер өйді өктір дейлі. Оның бардың материалыне тұғынан ұрытан көддір доққына бардың оның ұрдық көп. Олы ұр күстіктақ сұйтын болағына беге алғыстыр болақ бұдына осқола аманықтен өретелер. Это преломление луча света в капельках воды ден. Абағын әметі құхып, әте туғары болтыр гейс, туғары энергетика көсті бүтін көрді бүт, ол камера ұсты бұта, алғыс олады преломлене сөйеті, любой түгі диктіні
Бартыны кыртаган теран ман уран кайхып. Тоонук аглахат ылдыры дени. Кабилдан турар бу бехитни потребительское общество эркелдерендер потребителен рахатылдыр. Олата билинги ки идеала мечтата тугуй Land Cruiser 300 и iPhone 14 Pro Max. Олата бу хитер хити менен бар бу ки очоно хитер хити менен барар ки барата дай он потреблять тентен таксар боллагана он натылын хок итагал да хок тылда хок ток да хок барта катчы онна ман барта биле эс алтаганан токтени физическое бу эт ки же биле нучулы наслаждение дена гарчу баты ман көддүр акылы тонукта тылда хок буга бул эт бор кут наслаждение деген хок була хагалар бар хо мен биле до уюта деген атын смыслынан эт хатым ди а вот онун деген атын кепсетте кыны үр багай де ити оттон турур сы токка кайдак келип деп чогуна итен сытыры ток деген этаган дейтин ситим турур ситим деген мен бу максима клавдия лично максимова уяны гаркалам барам бен анкета толот табуттар келген мен кетер келбитим ол ген бол анкета аман тебиттер бу олоккор тук бар келгениң оголоруң төрөпиттериң таңара ону бу токунан ия токчугаханан турур ди местелерине ону мен келген мен көрөм барамын та келген мен диабетак пен аяына хүргенер болуктаг ол хен келгенимден хурйдум онтон чыгадары токуйдады хен бийип биле тугара подвок бар ден жүрсүдү ол хен чыга ладно төрөпиттерим оголорум Эх, ох, эсэ төрөпиттерим иннилигер бар. Оголорум иннилигер хэнди икис месте, үхүс төрөпиттерим таңара бите хэк месте. Болан каллы. Аха, оно хуриян баран беддим. Антон булла ана ту тохта деп эттер, оно хөпкө хөрүйдүн эң деп эттер, алан уран хеблигинде хаджары болу, оно ухуян мыты, ханнары тихиллен бар. Антон, ол, оказывается, строго хытыры хити менен токуйда олорон келбит эбиппин ол отут пьесасы бар тийип битим анда амбастан таңара булукта онтан ийин төрөппит агаң кыратык чорбоян таксар ийагаттен тога дитака иякут бу эркихи керкихинен ахан жактарга кирере биттен төрөппиттерин агаң ийен келгениң онтон оглар хаме бите хекместе эң башы бу спиекке хоккун тога дитака каз бийдилергер эң баргын ди диене бит бу турур хитим диен отчоуна колубур мандык боростой дайтак кана хубандык олордоккана оголоруң эми хубуту турур хитимин олордокторуна эң кахан багарар киндер инилерге бар була эн оголоргор местага эн инилерге жаа онта хытыры хитимге киндер бээлерин оголорун иниге тахараллар эйигин кенигер турураллар отчоуна этерге ылы боростойдук эйигин кыжагаста жээлер туттаран кайыкка того жерде кайын бүтө хекместе тура таңара тим боле бүтө хекместе тура ону ийтетелдерди хроническая усталость эңин дилдерди колу бу куарат олуктоо тургара хара элбактык ийилдер ити таңара бүтө хекместе тигер бар болан ия кыын күүхүн үлестибет хен эбиэтбет ол эмен же хылаян барын хыжаан тугунан эре бу астан эре кийбит энергияттан кофеттан адреналин аргыттан бозбудис бууланган хонтон хени алаган кыратык онто олор эр барта хин бир алар айыңын таддар күстер отон бул туукпа дириң багай деген тема бала любовь егоровна тине булаан эти эркихи бастыкы туруктак тин эркихиттен хааланар диен диэха була ти эркихи таңара билага дейин кидигелаккын дитуидин аттабыкын арай ийетылы карыстыкка диен огардак биттен истебен була ди ийетылы карыстыкка диен онтон арай келиндикинен ол ийетылы карыстыкка диен арай эмискетчи багай бите үйдөн көрбөдүм үй бир катанан калбыт эбит онна олук мээне манык тыына уокытар манык тыл диен онтон арай сойдум бидде онна олорун араханыгын бул ийетылы карыстыкка диен бахантан келбит этини уна кайта карыстыбын экен растан токуйду атадым ону чимаарын эпитим курдук айбытайы таңара күстей ыкпайтык же тыынын ылан баран халгынын ылан баран
дурхан кынын таһаран дибу ийтыл кыддагары үскән калбы курду көрөвүн дивинди. Үскәбетин кенне бу үйүнүн улук мынык дая жирде күстек энергия, көстүбетеге энергия та чарасай энергия та. Уны мен кайда карастык буну бу жерде аки дианадым. Эмне ден токойду гыртык буна. Мен бебин сатам кайда карастанар билбекке айтылмын. Кайда хаятылы хетичче улхан улук сүдүк үйү. Бу мантан серттен турма мүмкүн эх аттан таксан карастык буна идем. Кайдар бебин кып карамынык коронолду. Аны кеги көмүскеллек карыста буллак уна барат түнен дурдалакка калак болар ийетил дике жолугуктага битти олин биле оголор оголорго ен оголор бутор ен эте битти ийетил карыста ди биттинин барак саттар бол кайдар хорогор мунан калбыт курду болалар уна кайда карысты деп пеп булади аны мен бир бем бу орто туру баран дойдуттан оттон каханара бу сирдеге олокпун ситерин келер кемим келе барым болади. Ийетил хем бир халыга. Үйөлөр тухары турбута. Ол мен карыстырбыттан тутулуга ук. Онтон жабыл кыржык мен ийетилтан тутуган бу туу курдук. Быганар быым курдук. Быым тухагам курдук тутуган турбатакпына. Же кыржык эниге кескелим. Мени эстен сөп эбиттемин өйдөптүмде. Онтон онтукан жарасыга хүдөк күстөк бейди бейбден карыстыгы турар эйге буллагат. Эркей солтатын тобына. Эркей осыны мыны ген өйдөбіл бар жи. Эркейні қарыстықтақ динар инезилер жи. Оны тоғын неден тілдері болу? Еден эркей таңыр бәліға дейін жи. Еднар ойер еті солтатын? Мен эркей таңыр бәліға дейін олық тұқтығаны толкуе оқ әлбітейм. Атаны оны ұркутынан болағаны жегенен. Әр жанынар әркейі меға должын. Оның ғана ұқтақ, мұның ғана ұқтақ. Өтөбей, қандар оның көндөбіл бар дегамыздан әркейі? Бар әді. Күсті әркені күсті әркені. Онда ғамай жіптеті дейін бар. Бұттан ол оғы жаңын неген мұның нұтшы тұла дейіні қайдағыры білі, мен әқіме бар әді, аспықы білі оларға барымын кәсәбеті мүші байдық, білі әнетін әр бүккін. Бұл ұлыған херге тағыстақ бұна қоғырат, кейін сендерге тейдіқ бұна, дір еміні тұғы ғоту кәлілі, үрек бағына ғоту кәлілі дейіні тағыстықтары деймін, бәйім өйбінен де оңырын көрімін. Дәң ден нұтшылыр ағар бол бұдым, оны нұтшылыр үйретер бол бұдым әпті. Ол оны күрдік жәттіңгтің де нұтшылығы жәмін құсқас тұллағы үстіақ кейі ол олық бұның ұғынағым дей бұдта, оңыста бұн жән олыққан соғы тағыстағым дей. Хақылы дағатан аңар бұд, нұтшылы дағатан аңар бұд. Оны осқолаға үйріне жәмін нұтшылы хатан ақпад білбет саңар бұд олаттыры ақарылар дейін барғысын де. Өте барыстығынын бағалысты. Қайдар ол ұндық өйде білі ақтырмалы. Білі ақтыр, нұтшылы білі болақтарына олады. Қайда ақтыр әрі дейбі күрдік бұдты. Оны жауымы кенлерді ағар оқанның білемін де мұрын. Оны Георгийтін маған сөк бұдым де. Оны жақол бағам марым бұтары Георгиймді аңа білемінік тұтуту неген тәрілтетін ұйты неген кенеқа ұмықты ғырбағы өкелендер бірігәділер өлелейділер сәпті. Оны оланы. Ары кейім, телефонның кәсетер әпті. Наған жүді кәсетер олақ. Оны, наған сағын істебін. Жүкте байды кәсетер әрі әп. Ама ол чүсті ағылы кәсетер. Нұтчалы чүсті ағылы кәсетер. Оны жа тұрыпқатан ұрбудың кәне күлебейін. Білі күлігінер күрдік әп. Дәшуе байды жауын мұтчалы де өріпі пай кейді. Оны олана, оны әтімін, әнші қайдары жа, оны ол нұқ сұға ғаңғардың ма, нұқ сұға ғаңғын жаңылатын, енжелесе өретірді ақпын де бұ. Оны оға кейімедір. Ол ден, өйділілер, қата бәйбін әлі жүдік өйділілер. Оны ол, маға шағыр әтім. Қайыр әтім, Клавдия Максимов сайынаға көргінім оның Георгий оның маңынық дейін. Онтан арай бидене наға маңынық әтпіде. Әркейі таңыра бәліға әдебіде. Наға тұқ соғай бұдыма. Соғайым барымын. Әс, мен ған ауыр олық таңыра бәліға дейін тағыттан олық қылып үшін наң олырыр. Мұш маған көп қырығы бай. Тұқтаған. Олық қырығы байды қырығы бай қылып үшін наң олырыр күрдігі дейін бұл
جیبر کلم مرمن گیورگی سهود آرگ مدتم داشت گاته. ده بیل بیکر بی پای کهی کلی من گوش من مینی هلردی مینی هنچو ماری عایلر آن تب گوش ده بیل عمسیم بله دیمی. چن دوخت آگلوق ادیا چختری دتره بین. دم. این تنگار بولرگم بلان دو دیدم دی بلع بولرگم. آن کهیم آلو تبدیل قرآن دان من این دبته من. Это белиминевин диетеди. Мен аны мен се эрдетте нерде аһа мен менак тен мен булан атам ди. А, хо билбеппин. Аны кеше дуа индига диханатым ди. Эмүтүннерим аһа, ну кевит индин үтүмсе аһа ним бегот бартын эрдетте норон көрөжүп. Ара ёл мен оңорон көрбүтүм көрдүк эппетте аватар натык сойдум. Мух мах бардым. Дем барамын онтон. Хем бир тогара дем мен эппеттех тахпын демин. آتن چونه تو همیشه حبت اخکانی دیدم حبت. آنو که هم همیشه دیمینی نیاورن. آتا یه بلیره بلو دیهنا تام دی. الله تغنا دی. آنتن نه تو صاحب تو. آره کار بتو مینی بر براست الله. قب قرگانه زکار داوو تینین. خنان دت انگار بلار میگن نه که. نه صاحب تو خدا خدا دای دیم. اول آنتن جای دیم کار بتو دی. خدا خدا دای به این دیم دیوتا آن اول اینه این دهم سی دو این دهم سیم من هوای آن نارایی بچه هم تخریده ببرخسندی آن تن جای دام کردیم آن تن آره کرد بتم دار کجک تغنه من الله توخ تغنه توگ تغنه همینن منه آنک منک جه توگر منک بهار بد کردم یه نه این به خاله من خالق نه خمسه تره بین نه این به خمسه نیمار بین نه میاسته میاسته ولاره بین آن تو کم بلیت رگل کوران قبول لایه بود بیم نه اون دیگری به خوب کرد خان نه این تره بین آن او نو ایدیو بودن ولا هدیم کل کوتاه بودم آن تن تو ارکیه تنگاره بلیغه دین کنیم تخصص بودن کن او قهان هوریار بر هدیم میکرد دخت کری بودم Үсседағаны ұлыммаққыл ұрабын әпті. Ол қаған әрмәнік өйбір, білі, Володия тәріңгі вирус құрды керен қалбыды. Сіз сынаны қайдақтағамы, ол бейді қайдара қостанылың кәсіпі тақпыллағым де. Оны мен бәппін деймін де ол бұл ас бұджа әйтіммін. Онтын мүккердәк байды құрылды бұта, олық күйінен құрылды бұта. Ол күнім бірін кенеге болан тақсы бұта. Антон келин де эхиджетгер кирен кирен истагмай из дингер кирен истагмай олок о ден сөгөрүн мактайым ол хурук буттан үйренеби антон бу бидде бир аны бары эрки дейди бир көрсүгө туранып бите эрки таңгара белага ден сымыя дейди эрки жактар таңгара белага дей курдук оттон ди аны болланатым мен дагы истен күлен кәсбитим Антон мандыртан мандыр кем табиреме диякади худяхтен чагыл кайдык билин көрдүрдү кырдык эрки таңара белеге же бу мехнавар саңа жылгылык хүрте хоргулах мана кепсети этилер мехнавар бу оннытын токтор ханалар диханга ханалар мана токтатлар тагыстылар этилиндер диханы буну бигини көрүлөр жаннар қадыр ол тұғынан әме тұқтенан алақтыр біде болды ден қаяндағаны хан олыр болық тақтыр, күйт олыр болық тақтыр. Георгий Николаевич, құл обра тұқтенан бұл жие аға бақылығы болырым бұйытына? Аттын білеген ұстық кәм. Оны мен маңық. Мен екі түгінші ағасыллаққа сайыны Ұйянығыр дейін бетім. Олын тұнылы бұл сақатағалығыр сұстан, ұлынан. Тұн ауырындым де қынады. Бұл етағаллақ кеге ұлыға тәптер, тұпсар, интерегенек болар. Онында құрсын, қайыры қатыры ұлатар. Олын тұн бұл. Үстық көміне сақым жына санағатын төрбәкке итағалғы сұсты хатан ұлынан. Әте қолығыр үйіқтен бұхи солттата итағал солтталақ әте бір әңдік.
كرلهم بالبطخ يتهقى كهي أغسطنر أرشلنر إتي سامي سلطتون نهتر جاني خطيبا نك يختن سغلا ونطن إتغلل نان منك مشتك كمي أهريق قهب إهي إنكي إرم جيت يتغل جيت أسر أولادتن ديخ مغارم أتو سغانا نان كرانيك بو كرخسان بو كمنتا أتوني تغير بيغتان تنقطاها تغير أمرومون بو أولاق بطون كسكر بيتين بو بيغن أمرومت ولين بولا بو بيغن بو بيغن سغمت بيهنا حسنغنا كنغسكيني أمرور أمنانار أي سنانا талыкайын оны мақталынан тапталынан оча эрелек болуп Амай күйісті құйды күйіс таптал болыр. Бардың көй еркен. Қандықты қараңы күйсімді көйін толу еркеға оқ. Онында тұн береме үгімінен аргінен тұқтық қанады. Бастықын. Ол ең бүйі аргіген бүттіқ бітіне, отой күйіске хайды бар еға. Бұл хақын ұрғы тұғар, отон любой нұрокқа болды. Но отой бүйі хақын ұрғын тұғыдан кәсет әбет, аргі бұтын отой тұқтық бұтынна. Кетчатар еңінден бол бұдақ, а именно тұқтық қанады. Әптен тұқтен құлы бұрын маған сана алақ бұл саңа жыл көрісті. Саңа сағалаған бұрынмын сұтырыр үлелерді бәем сетен құтын, бәем өсі сұрдықтың үйінерін, бәем тапталының сұджайын, тұбыс тұлыру сұрыян жонмар сәрге бір ұтар бәлі құмын кейдерінде. Бәем күтті бәйліктің күрді үркірді үйінден. Бұқадин бары қайтық барынан ұларға жолыс да деп. Бары қайтақ барынан ұлынар деп. Ауыз ұлыған күйіс ұлына, ауыз ұлыған күх берір өйтімді барын білбетінде. Бұл фигуровнаға оны Георгия Николаевичқа бұл бейгіні бүгін әдеттатан Лидия Петровна келен, Владимир Шындекевич келен. Жомбытын оттан толқыдатан қадыры бұл келер саңа жылға, саңа саналары сақты бұд.